Pangit din. Nagbubuday. Nagbubuday. Upo ka ni Den, yan. Magbudoy na kayo, dali. Ikakasal ka na. Bawal pa. Ay, takot na Saan budoy? tayo na ako. Saan budoy? Hoy, ano bro, iandar mo, bilis. Iandar mo, mo si Jun. Pwede na yan? Okay. Hindi, Pan. wait lang. Naka-play yan? Naka-play yan. Hindi yan malala. Pan. Game na, Droy. Bye-bye. Bye-bye na budoy. Wait lang. Salit natin. Istang. Dito mo. Ako budoy, tricycle driver. Driver. Ako 20 Edad. years old. Taga Las Piñas City. Napatay mo. Dalawa po. Yung isa 50-50. Den, upo na. Bye-bye. Sakay po kayo sa budoy. Bike na dre. Sila budoy. Bike na. Ang bigat. Ang bigat. Bigat budoy. Budoy. Nandito po tayo ngayon sa Talon Village. At hanapin natin ang kamukha ni Budoy. Doon sa kabila, sa mag-anak. Galing ah. Ba't puro likod lang nakikita? Back. Bagay, may towel pa talaga. Wala, basan. 7 lang oh, 7 lang. Wala ka Estudyante 650. Oh, game. Wala ka ba? Buday, miss, buday. Buday. Sa aking mga... Ayoko na Bigat. nakakatawa. Mag-emote kayong dalawa. Game. Oh, nag-go. Budoy. Budoy. Para Budoy. Babay dre. Sino na? Magbabay ka na. Bye-bye, Budoy.